Assalamualaikum teman-teman, bertemu lagi dengan aku. Tetap jaga kesehatan ya, dan selalu mengikuti protokol kesehatan. Mencuci tangan, memakai masker, jaga jarak, dan juga jangan lupa untuk selalu makan makanan yang sehat. Baiklah teman-teman, kali ini dan video ini kita akan belajar lagi membaca Iqra. Dan pada halaman ini kita akan belajar Iqra halaman 12, yakni kita akan belajar huruf ta dan za. Ta, za. Mari teman-teman kita belajar bersama. Simak terus ya video aku ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta-za, ta-za, ta-a-za, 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 kha-ta-za, kha-ta-za, a-ha-ta, a-ha-ta, ja-ha-za, ja-ha-za, kha-ta-ta, kha-ta-ta, fa-a-za, fa-a-za, ja-ha-kha, ja-ha-kha, za-pa-ha, za-pa-ha, ha-ta-fa, ha-ta-fa, a-kha-za, a-kha-za, ta-a-za, ta-a-za, kha-ta-za, kha-ta-za, a-pa-pa-fa, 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 ja-ha-kha-ta-za. Kita ulangi sekali lagi ya teman-teman. Kali ini kita ulangi dengan tempo yang lebih cepat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta-za, ta-a-za, kha-ta-za, a-ha-ta, ja-ha-za, kha-ta-za, fa-a-za, ja-ha-kha, za-pa-ha, ha-ta-fa, a-kha-za, ta-a-za, kha-za-ta, a-pa-pa-fa, ja-ha-kha, ta-za. Teman-teman, jika kalian udah lancar membacanya, jangan dipanjang-panjangin ya. Karena ini cara membacanya semuanya dibaca pendek. Teman-teman, apakah kalian sudah mengerti? Jika kalian ada pertanyaan dan ada hal yang kurang paham, silahkan tulis di kolom komentar. Insya Allah nanti akan aku ulangi lagi. Dan teman-teman juga jangan lupa ya, dukung video aku ini dengan cara subscribe dan mengaktifkan tanda lonceng untuk selalu mendapatkan video aku yang terbaru. Baiklah teman-teman, kita akan lanjutkan pada halaman selanjutnya, yakni halaman 13. Ini huruf Jawa, ini huruf Arab
halaman 13. Baik, kita akan ulangi lagi ya teman-teman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di halaman 13 kita akan belajar membaca ro. Ro. Mulutnya terbuka ya. Ro. Ro. Te, za, ro. Te, za, ro. Kho, za, ro. Kho, za, ro. Ro, ha, te. Ro, ha, te. Ja, ro, za. Ja, ro, za. Ro, ha, sa. Ro, ha, sa. Ta, za, ro. Ta, za, ro. Pe, ro, te. Pe, ro, te. Kho, ro, je. Kho, ro, je. Ha, za, ro. Ha, za, ro. Pe, ro, ta. Pe, ro, ta. Kho, ze. Kho, ze. Ha, je, ro. A, te, ta, sa. Je, ha, kho. Te, ze, ro. A, te, ta, sa. Je, ha, kho. Te, ze, ro. Teman-teman, jika kalian ingin lancar mengajinya, kalian untuk sementara sebelum kalian lancar, kalian bacanya dipanjang tidak apa-apa. Tetapi setelah kalian lancar, jangan dibaca panjang ya. Baiklah, saya akan mengulanginya sekali lagi. Pada kali ini, saya akan mengulanginya dengan tempo yang lebih cepat. Ro, tezero, khozaro, rohate, jeroze, rohasa, tazero, perote, khoroce, hazero, perota, khokhoze, hajero, ape, tasa, jehakho, tezero. Demikian video saya kali ini teman-teman, dan terima kasih kalian telah mengikuti video aku sampai dengan selesai. Semoga video aku ini bermanfaat bagi kalian semua. Shadaqallahul adzim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.